Dobra, już. Czekaj chwilę, no czekaj. Ale kogoś, że wszystko mokro. Aleks. Mi mokrego podkoszulka. Tak, dasz na główkę? 30 sekund jeszcze. No to już sprawdziłeś swoją wodę do kąpieli? Dobra jest? Chodź, wyskakujemy z tego. Ale jesteś opie cały mokry. Dobra, już. Dobra, daj go na ten. Aleksik, chodź idziemy, chodź. Chodź szybko. Chodź szybko. No chodź. No chodź. Chodź na nóżkach. Ej, jeszcze z rękawą. Już tak koniec. Idę.